Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala nataijal fikri li asbabil ijad. Ata anhum min sama'il aqli kulla hijabin min sababil jahli hatta bada lahum syumusul ma'rifah aw muqaddaratiha munkashifah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami, man khassana bi khairi man qad ursila wa khairi man hazal maqamatil ula, Muhammadin sayyidi kulli mustafa, al-arabil hasyimil mustafa. Bermula segala puji itu berhak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzi qad akhraja, Allah yang sudah, yang sungguh telah mengeluarkan ia akan natijah-natijah pikiran, li arbabil hija, bagi orang yang mempunyai akal. Maka pertama sekali lé musannif neumulai kitab droeneuh nyan deungon mengucapkan bismillah. Kemudian neumulai lom lé musannif deungon neuucapkan alhamdulillah atau hamdalah. Meunyoe ucap bismillah, nyoe geukheun deungon basmalah. Basmalah nyoe kata kerja yang artinya mengucap bismillah. Fi'il jih, fi'il nyoe kata kerja masdar. Basmala yubasmilu basmalatan. Biwazan fa'lala. Meunyoe hamdalah dari hamdala yuhamdilu hamdalah, hamdalatan. Nyan pih masdar dari hamdala, hamdalah. Nyang arti jih mengucap alhamdulillah. Di setelah basmalah, maksud, nyang maksud jih setelah mengucap bismillah. Hamdalah, nyan maksud jih setelah mengucap alhamdulillah. Jadi geuawali kitab droeneuh nyan nyang pertama deungon hamdalah, basmalah, neuucap bismillah. Nyang keudua neuawali deungon hamdalah, neuucap alhamdulillah. Jadi sempurna lagée neuanjurkan di dalam hadis. Dalam hadis neuanjurkan awali setiap perkara yang penting, nyang baik dengan mengucap bismillah. Dan neuanjurkan cit mulai dengan mengucap alhamdulillah. Cuma mungkin taibtidak hakiki mandua. Pasti saboh teuh hakiki, saboh idafi. Nah, nyang hakiki memang phon biet-biet, hana laén sebelumnya. Geukheun hakiki. Lagée inoe bismillahirrahmanirrahim nyan sebelum bismillah hana laén. Tapi meunyoe idafi, phon jih dengan iktibar sebahagian laén, bék takira ngon bismillah. Takira ngon atra laén, bina lam kitab nyoe takira ngon atra laén, bék takira ngon bismillah, nyoe jiphon awai jih. Jadi awai alhamdulillah, phon alhamdulillah dengan ditinjau kepada sebahagian afrad ghair, sebahagian yang lain, nyoe geukheun idafi, jadi bil idafah ila ba'di afrad ghair. Jih awai, jih permulaan dengan iktibar, dengan idafah, dengan dibanding pada sebahagian pihak lah lain. Ya. Tapi meunyoe dibanding dengan bismillah, ka hana awai jih. Ya, nyan geukheun idafi, hana hakiki, hana ibtidak nyang, peue geukheun, yang sebenar-benarnya ataupun yang hakikat. Nah, mungkin, ya, ibtidak mandua, hakiki mandua, mungkin. Idafi mandua pih mungkin. Berarti meunyoe neuyue lam hadis ibtidak dengan mandua, pasti berarti ibtidak hakiki saboh, ibtidak idafi saboh. Ya. Jadi ibtidak hakiki lah dengan bismillah, lagée lam Quran. Hana ibtidak hakiki dengan alhamdulillah, ibtidak hakiki ngon bismillah. Lagée lam surah Fatihah. Ha. Jadi, watée geuberamal dengan hadis, ibtidak dengan mandua tanyoe, dengan mengucap bismillah dan dengan mengucap puji, yaitu hamdalah, memuji Allah. Nyoe geupiléh alhamdulillah dengan jumlah ismiyah. Karena ikut lagée lam Quran meunoe peugah. Lam Quran berarti ibtidak hakiki dengan bismillah. Dan lam Quran watée geupujoe bunoe dengan lafaz dan jumlah ismiyah, alhamdulillah rabbil alamin. Di samping geuikot dengan ayat Al-Quran, peue kheun surah Fatihah, dengan jumlah ismiyah idéh, juga karena jumlah ismiyah nyoe, jadi hana ikhtisas zaman, hana meukayét zaman. Ya, jumlah fi'liyah nanti, meunyoe fi'il madhi, meukayét zaman madhi. Meunyoe mudhari' nanti, meukayét dengan zaman hal, sedang aku puji nanti, meunan muphom. Meunyoe, peue kheun, fi'il mustaqbal, fi'il amar kah ataupun lam amar nanti meuseu. Hendak aku puji, akan aku puji. Di nyan kait ngon, peue kheun, zaman mustaqbal. Tapi meunyoe geupakée ngon jumlah ismiyah, jadi secara makna jih leubeh, secara makna jih hana terikat dengan zaman, hana meukayét dengan zaman, jadi secara makna jih mutlak zaman. Pada mandum zaman item. Nyang penting na geupujoe Allah Subhanahu wa Taala. Hana, peue kheun, hana geupeugah pajan pujoe, peue ka lheueh, peue teungoh, peue eunteuk akan, dia hana menyatakan nyan. Nyan keuh maksud, peue kheun, jumlah ismiyah adalah di ateueh sabat, ya kan? Jadi makna sabat inan adalah mutlak zaman. Hana mutlak zaman berarti zaman hana peugah. Sehingga jih ihtimal kepada mandum zaman. Di watée ihtimal pada zaman, mandum zaman, jadi na kemungkinan dawam sabe-sabe. Ya. Kon berarti pura kheun jumlah ismiyah nyoe cit ka muphom jih sabe-sabe. Kon meunan. Muphom dasar jumlah ismiyah nyoe mutlak zaman jih hana menyatakan waktu. Tapi mungkin satu waktu cit, tapi hana menyatakan waktu. Ya. Dia beuseukeun Zaidun qaimun. Jadi itu berdiri, orang berdiri. Ya. Nyan kan sabe-sabe nyan. Kan dawam, hai idong sabe. Hai na hana geupeugah pajan idong. Jadi kemungkinan cit teungoh idong mata geupeugah nyan. Kemungkinan ka lheueh idong. Cuma karena jumlah ismiyah jih, wadha' jih ataupun peuneuduek jumlah ismiyah nyoe jih untuk menyatakan sabat saja, untuk menyatakan subot dong mak sidit, tanpa menyatakan zaman tertentu jih, maka jih na potensi kepada muphom sabe-sabe, na potensi kemungkinan sabe, tapi kejadian hana, tapi na kemungkinan tu. Sehingga apabila jumlah ismiyah nyoe dipakai untuk pura kheun surah sabe-sabe jeuet. Untuk lagée keu Allah, ha? Pasang surah sabe-sabe, ya, jeuet nyoe bak jumlah fi'liyah, mungkin. Kecuali dengan cara berarti ka peunakwilan. Ka kon lé lagée maudhu' droe. Ya. Bèk teu muphom teu pura kheun dawam bak Zaidun qaimun teu. Jadi, meunyoe inoe dawam seulama-lama, mulai jameun adak teuma-teuma, adak sampai teuma, ya, ujoe nyoe cit Allah nyang na hak. Ya. Ureueng nyang na hak pujoe. Keu hana pujoe ureueng na, ma hana hak. Jadi, tatkala ureueng nyoe tapujoe, ka tajok hak Allah keu ureueng nyan. Ma dalam huköm jeuet. Tai geubi lé Allah, wajéb ma. Tateupeue nyan hak Allah. Sehingga Allah sendiri na cit geupujoe makhluk neuh, neupujoe nabi, pujoe hamba-hamba saleh, pujoe ureueng-ureueng mukmin. Jadi, walaupun keudeh geupujoe ureueng mukmin, geupujoe makhluk lé Allah, ujung-ujungnya geupujoe droe cit. Karena ujung-ujungnya pujian tersebut kembali pada Allah. Karena tapujoe moto sidroe ureueng, pujoe ureueng, malah kata moto nyoe ko. Teunang popo moto kan? Tapeugah apa, moto kan nyan tu, sapa bangke moto nyoe? Ha, kan meuri gagah nyan minder ke? Ha, ban. Peudong-peudong meunan itulak lana di jeuet kumpul udeueng. Ha, atau bangke kan? Ha. Di nyang ban surah Alhamdulillah. Segala pujoe, segala afrad pujoe adalah hak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang alif lam teupeu tapeugét meunan surah. Peugét alif lam nyan, alif lam istighraq. Nyan cit ka makna nyan tu jami' afrad hamdi makna. Ha? Istighraq kan jami'. Beutapeugét alif lam nyan, alif lam majmu' jinsi. Beutapeugét alif lam nyan, alif lam ahdi. Ahdi zihni, pujoe nyang mahud, yaitu pujoe Allah, pujoe droe. Jadi, meunyoe alif lam nyan ahdi zihni, jadi makna jih ini pujoe mahud, pujoe nyang ma'ruf, pujoe nyang mahud, yaitu pujoe droe keu Allah, Allah pujoe droe, pujoe Allah keu droe. Nyan teutap cit eunteuk surah mandum pujoe cit woe. Mam meunyoe tapeugét Alif lam nyan isti'arah, ya berarti muphom segala pujoe mandum hak Allah Subhanahu wa Taala nyang sareh. Meunyoe tapeugah alif lam nyan lil jinsi, nyan muphom silapeh ilée geupeuseubut jeuneh. Cuma meunyoe ka geupeuseubut jeuneh, hai bungkôh ka ata ganya, asai meunan ata gob. Jeuneh pujoe milék Allah. Ha, bungkôh sagai di man. Berarti seubut ada afrad jih. Meunyoe jeuneh ka bungkôh, lagée jeuneh insan, bungkôh. Afrad jih, sidét. Jadi, meunyoe jeuneh tanyoe ka seubut milék Allah, hak Allah Subhanahu wa Taala, afrad nyang di dalam jeuneh nyan secara otomatis, secara peue geukheun istilzam, ha, pih hak Allah Subhanahu wa Taala. Berarti seubut, ha, jami afrad pujoe hak Allah Subhanahu wa Taala dengan secara istilzam. Adalah iltizam, ya, kan dalam tabakah. Meunyoe tapeugét alif lam nyan, alif lam ahdi, secara muphom saboh pujoe sagai nyang geupeuseubut. Pujoe nyang mahut saboh, pujoe nyang mahut itu pujoe Allah keudroe, nyan hak Allah. Nyan seubut cit nyang laén-laén, seubut. Ma payah tameudawa. Payah tameudawa tapi. Ya, payah tadakwa. Ada pujoe laén nyoe, ai pujoe gob, soe cit kan keudeh cit woe, ma payah tadawa. Ha? Baru seubut, tapi secara muphom haba, han seubut keumandum dengan cara dakwa. Ya. Jadi saboh macam untuk seubut dengan isti'arah, dengan sareh. Saboh macam seubut dengan cara iltizam. Ha, meunyoe alif lam jinsi, saboh macam tu seubut dengan cara dakwa. Meunyoe alif lam nyan peugét ahdi zihni. Atau ahdi. Kemudian watée geupeuisbat segala pujoe hak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe dengan sendirinya ka geupujoe Allah. Yaitu segala pujoe nyoe hak Allah. Hana ureuëng laén nyang meuhak pujoe. Sidroe pih hana, cit Allah nyang hak tapujoe. Ya, ya, ka geupeuhebat Allah cit. Jadi nyang ka geupujoe Allah, ka geusanjong Allah, ka geusanak Allah, nyang ka geusanjong Allah dengan peukara nyang gét. Jadi hana payah geukheun ka lôn pujoe Allah, hana payah geukheun nyan. Ngon geupeugah mantong Allah sangat peungaséh, nyan ka pujoe Allah. Allah sangat peumurah, Allah sangat penyantun. Nyan mandum ka pujoe Allah. Allah nyang beurhak tapujoe. Nyan pih ka pujoe Allah, ka peuseubut saboh peukara nyang bagus kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi walaupun jih lafaz ikhbar, namun karena ikhbar dengan atra gét keu Allah, ka jeuet keu insya pujoe. Ka rhoh dalam afrad definisi pujoe. Kemudian pura kheun untuk barah istihlal, ha? Lheueh sadeh, sebutlah nikmat Allah Subhanahu wa Taala, yaitu nikmat ka geupeuteubiet lé Allah Subhanahu wa Taala, natijah-natijah pikiran, butir-butir pikiran, simpulan-kesimpulan pikiran bagi ureuëng nyang punya akal. Jadi dalam geuseubut nikmat Allah Subhanahu wa Taala, na geusindirkan ataupun na meujeukat sesuatu nyang jeuet keu meukeusut ideh eunteuk lam pembahasan ukeue, yaitu natijah. Jadi maka hana lah geumé, hana lah geuseubut nikmat nyang laén. Yaitu natijah, natijatun. Jamak jih nataij. Yang maksud dengan natijah adalah kesimpulan yang lahir daripada dua boh mukadimah yang positif. Mukadimah sughra dan mukadimah kubra. Nyan geukheun dengan natijah. Lagée al-alam mutaghayyir, nyan saboh mukadimah. Kullu mutaghayyir hadis. Nyan saboh mukadimah teuk. Teulahé teuk kesimpulan dari dua boh mukadimah nyan, meunyoe al-alam mutaghayyir, mutaghayyir hadis, berarti al-alam hadis. Nyan geukheun natijah. Natijah tersebut lahir jih dengan ada berpikir. Meunyoe hana ada berpikir, han lahé natijah. Ka geukom mantong ata gugur. Natijah na tapi kom. Beujeuet. Ya, ada doktor kandungan apa? Eh? Ma ina, yah ina. Habéh maté dia. Ya, ada apa ya, ya. Eh? Pikiran tuan apa? Mukadimah salah. Salah tu. Eh? Salah tu mukadimah. Dan mukadimah na mandua, ma bangka salah selek bunoe, no. Nyan hana paih bak pikir. Pikir dia keu tartib. Eh? Tartib umur, maklumat. Eh? Geucok data-data nyang maklum nyang meyakinkan, ka positif, ka nyoe nyan. Data nyang geucok. Kemudian geususun kombinasi ngon data laén nyang maklum lom. Ha? Teubietlah eunteuk saboh keusimpulan. Nyan keuh kesimpulan nyan keuh natijah. Ya. Jadi, bah hana paih tertib nyoe, bah hana paih geususun data itu, hana paih geurekap data nyan, ha, geukombinasi data saya, mai teubiet natijah. Padahai bah alam dahir, nyan na bibit nyan keu itu, na caan natijah inan. Bah dahir ada pih na caan natijah. Ya, mau lé mutakhir alam gitu. Lé mutakhir alam meunan gitu. Hana paih tartib. Ya. Di natijahnya tetap jih lahir daripada dua boh mukadimah bunoe. Cuma jih proses fikir nazar. Tartib umur saya, mukadimah nyan beugeutartib lagée persyaratan. Baru untuk lahir natijah. Jadi, kheun tu natijah fikir. Ya, nyan berarti idafah sabab pada sebab, dah kheun laju. Ya, meunyoe kheun natijah dua boh mukadimah, nyan idafah apa geukheun juzuk pada kul jih. Karena jih bagian daripada dua boh mukadimah. Alam bagian daripada mukadimah alam terakhir, hadis bagian daripada apa geukheun kulum terakhir hadis. Dia geukheun natijah mukadimah, nya berarti idafah juzuk pada kul. Ya kheun natijah pikiran, nya idafah musabab kepada sebab. Jadi lahé natijah ngon sebab ada fikir. Teubiet tabah mukadimah, ma ngon yah. Ya. Eh, ma sebab fikir saya proses. Ya. Ma tajok tu bak ureueng bangai meusti. Mukadimah tajok bak ureueng bangai. Ha, lahé natijah. Wajib kan hana fikir kan. Fikir, ha? Habéh, habéh. Maté na, maté mukadimah nyan, ya. Ha, geuplah mukadimah, maté mukadimah. Maté mama, ya. Kan arbabil ija. Kan arbabil ija. Jadi ada ya Allah pi geupeulahé natijah saya oleh arbabil ija. Ha? Apa jih arbabil ija nyoe nyang sempurna akal. Sempurna akal gaya na sistem ataupun metode fikir. Cara meuteumiki, meukaedah, meurumus. Hai mandum na akai, mandum, tapi hana kamil. Jadi yang maksud dengan arbabil ija nyoe mempunyai akal, maksudnya mempunyai akal yang sempurna. Jadi menguasai mantik lah. Nyan ureueng sempurna akal, sempurna. Di al kamal. Ha? Al hija nyan al kamal. Jadi hija, hija kamil. Hai al biasa cit. Cuma na ikandong makna kamal. Ha, al biasa ben tanyong tu al kamal nyan peue alif lam. Hai alif lam biasa cit. Alif lam nyan cit, ya. Ya, alif al makrifah cit, al takrif cit, ya. Cuma jih na peusan meunan, ya. Na peusan makna kamal bak alif lam nyan, kan al kamal, ya. Na peusan untuk ta'zim, kan alif al ta'zim. Dijeuet keu surah, segala puji banmandum hak Allah Subhanahu wa Taala, Allah nyang ka lheueh, yang sudah mengeluarkan kesimpulan-kesimpulan pikiran bagi ureueng-ureueng yang mempunyai akal nyang sempurna. Wa hatta anhum, dan menghapus ianya Allah, menghilangkan ianya Allah daripada mereka ureuëng nyang punya akal sempurna bunoe, min sama'il aqli, daripada langit akal, kulla hijabin, akan semua hijab, semua penghalang, min sahabil jahli, daripada awan kejahilan. Digeupeugah lé Allah daripada ureuëng nyang punya akal sempurna bunoe. Maksud daripada ureuëng nyang punya akal, daripada akal gobnyan, kon daripada tuboh. Geupeugah semua hijab, semua penghalang nyang berupa kejahilan. Bina jahé geupinah mandum lé Allah Subhanahu wa Taala. Di watée geukheun geupinah lé Allah daripada mereka, kon dari tuboh, kon bak tuboh pinah, pucit daripada akal lagée langét. Di sama'il aqli nyoe idafah musyabbah bih keupada musyabbah. Akal lagée langét, nyan teumasok qabili lajinil ma', teumasok daripada pihak ataupun grup ataupun klub lajinil ma', perak air kan. Air lagée perak ya. Jadi klub nyan klub berarti idafah musyabbah bih pada musyabbah. Dia teugeukheun geupinah daripada mereka, geupinah daripada akal mereka. Akal mereka itu lagée langét, teubiet mata uroe bak akal geuh. Lagée langét teubiet mata uroe inan. Cuma beda-beda mata uroe. Nyang mata uroe akal, misalnya akal ureuëng nyoe, mata uroe nyang manawi, mata uroe makrifat, mata uroe manawi. Nyan uroe-uroe malam teubiet. Ha? Mata uroe langét nyan mata uroe hisi. Uroe lagak teubiet, malam teubiet. Nyan mata uroe je, uroe-uroe malam teubiet, leubeh sempurna mata uroe makrifat. Leubeh sempurna mata uroe makrifat. Meunan cit hijab nyoe. Meunyoe mata uroe langét, hijab jih saja awan. Meunyoe mata uroe sayoe makrifat, sayoe akal, hijab jih jahé. Jadi geupeugadôh lé Allah daripada akal ulama mantik, ureuëng nyang punya akal sempurna sayoe. Akal ulama mantik nyoe geupeugadôh keujahilan nyang jeuet keu hijab, sebagaimana awan di langét jeuet keu hijab, langét hijab daripada mata uroe, itôb mata uroe, han deuh mata uroe meunyoe na awan. Nan cit meunyoe na jahé, nyoe han deuh mata uroe makrifat bak akal. Itôb lé jahé. Jadi nyang idafah musyabbah bih dan musyabbah cit sahabil jahli. Awan jahé, jahé lagée awan. Jahé bak akai lagée awan bak langét. Akai lagée langét, jahé lagée awan. Di awan dihijab langét, ditôb langét daripada mata uroe, han deuh mata uroe. Di jahé itôb akai, han deuh makrifat. Jadi bak akal ureuëng nyoe, bak akal ureuëng nyang memiliki akal sempurna, yaitu ulama-ulama mantik nyoe, ka geupinah nyan. Geupinah hijab jahé nyoe daripada akal ureuëng nyan, sehingga tampak bagi mereka itu oleh mentari makrifat ataupun makrifat lagée mata uroe. Ya, deuh teuma makrifat. Oh, deuh makrifat lam akal geuh, kan trang bumoe tuboh geuh. Lagée deuh mata uroe langét trang keunoe bumoe. Jadi bumoe trang. Jeulaih laju deuh. Meunyoe makrifat deuh bak akal ulama nyoe, jadi trang tuboh geuh, buet-buet trang mandum jeulaih buet mandum. Jaroe trang, muka-muka trang, mandum jeulaih trang tuboh geuh. Trang iéleumé, trang buet. Ra'au mukhaddaratiha munkasyifah. Lagi melihat oleh mereka itu akan yang tertutupnya makrifat, akan ke yang terbuka. Yang jelas. Yang tertutup, tentu saja sukar. Ban terbuka ka jelas, hana sukar lé. Jadi deungon na makrifat tanyoe di dalam akal geuh, semua masalah-masalah nyoe nyang sifat jih sukar, tertutup, Jeuet keu terbuka jelas. Lagée deungon na mata uroe. Nyang sifat jih seupôt, ban na mata uroe, ban teubiet mata uroe, nyang sifat jih seupôt, jeuet keu trang. Jeuet keu deuh, deuh dalam kama, deuh, yub balée deuh, mandum deuh. Nahmaduhu jalla ala ni'ami, kami puji akannya Allah nyang jalla, nyang agung, nyang geupujoe sigoe teuk lé musannif deungon jumlah fi'liyah. Lheueh geupujoe deungon jumlah ismiyah, nyang geupujoe sigoe teuk lé musannif deungon jumlah fi'liyah. Jadi geupujoe deungon jumlah fi'liyah adalah jumlah nyang bunoe jih tajadud. Jumlah fi'liyah, jumlah tajadud. Adalah di atas tajadud. Tajadud nyoe ka jadid. Awai hana dudoe baru na. Jadi kami puji akan Allah Subhanahu wa Taala. Di keusan jih, nyoe baru geupujoe. Meunyoe ideh keusan jih, sabe-sabe geupujoe. Sabe geupujoe, sabe geupujoe. Ka watée geupeugah nyan mantong. Peugah sagai-sagai nyan, pi geupujoe sabe-sabe. Ya, nyoe keusan jih, nyoe baru geupujoe. Jadi, geupujoe likot mukabalah zat, ha? Pujoe inoe adalah mukabalah nikmat. Zat Allah cocok ngon zat Allah. Mukabalah zat harus cocok ngon, munasabat ngon zat Allah. Zat Allah dawam, ha, cocok deungon nyan. Jadi watée pujoe hana geukait deungon zaman. Inoe geumukabalah atau cocok ngon nikmat. Nikmat Allah tajadud. Ha, geubi lé, hana lé, tuka-tuka kan? Maka geupujoe mukabalah ngon nikmat nyoe, geucocok ngon nikmat. Pujoelah deungon jumlah fi'liyah nyang peureukeun nyang dalalah jih pada tajadud. Lagée nikmat cit tajadud. Jadi kami puji akannya Allah yang agung, alal in'ami, atas pemberian nikmat, bini'matil imani wal Islam, dengan nikmat iman dan Islam. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Nyang bicara keu nikmat Allah, ya, nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Jadi in'am memberi nikmat. Di in'am nyang buet Allah. Man khassana bi khairi man qad ursila. Toh teuma Allah dialah man yang sudah mengkhusus ia akan kita dengan sebaik-baik rasul yang sungguh diutuskan akannya rasul. Jadi Tuhan yang sudah mengkhususkan akan kita dengan sebaik-baik rasul yang sungguh diutuskan akannya rasul. Jadi man nyoe ka meunurot silat. Taeu-taeu silat jih adalah buet Tuhan, sifeuet Tuhan, man nyan Tuhan. Taeu silat i sifeuet rasul, man nyan rasul. Taeu silat i sifeuet ureuëng bangai, man nyan ureuëng bangai. Jadi man nyoe jih kan, jih kan meunurot silat. Man nyoe isim mausul. Isim mausul makrifat jih deungon silat. Maka jih peureulée keu silat jih. Beurajak keupada silat. Meunyoe hana silat, hana mampu jih. Karena jih makrifat deungon silat. Lagée isim isyarah, makrifat jih, cuma jih makrifat deungon isyarah, payah tunyok. Takheun teuh meuseuen nyoe, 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 kan, tapet mata nyoe, takheun kan. Kacok nyoe siat, takheun. Toh nyoe, kan, nyoe, nyoe, nyoe. Salah teuh, teugom teuh. Ha? Salah cok. Jadi, nyoe geukheun nyoe, geutunyok toh nyoe nyan. Nyoe hana meutoh nyoe nyan. Hana jih meuri jih, makrifat jih cit deungon isyarah ngon tunyok. Nah, kheun nyoe kacok jih siat kheun. Nyan hana toh cok. Jih, bah kheun lé. Jih, nyan geuh laén, jih, bah kheun lé. Geutunyok jih, beutôi, ha? Mula tunyok tu, limong neuk jaroe mantong, hana meuri jih. Jadi, man nyan lagée nyan jih. Mausul lagée nyan jih makrifat ngon silat. Silat nyan sifeuet peue? Sifeuet Tuhan, berarti man nyan Tuhan. Ursila sifeuet rasul, berarti man nyan rasul. Dia ada bermakna, ada peulangsong laju nyan. Nyang muphom laju. Puta-puta, puta-puta kah? Man, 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 tu ni kan. Nan cit barang tu. Ma, lagée nyan cit dak silat putra nyan. Nyan jih untuk silat nyan sifeuet moto, moto, sifeuet bajée, bajée. Wa khairi man hazal maqamatil ula. Dan geukhususkan geutanyoe lom umat nyoe dengan sebagus-bagus rasul yang menghimpun ia akan makam-makam, martabat-martabat yang tinggi, yang tinggi-tinggi. Ula jamak daripada ulia lawan sufla, lagée kubra ngon kubar. Kubra, jamak jih kubar. Ulia, jamak jih ula. Ula, mufrad jih ulia. Kubar, mufrad jih kubra. Sufal, mufrad jih sufla. Ya. Di beumerian, beumerian. Dua kalimat nyan. Ula jamak, toh mufrad. Ulia mufrad. Toh wazan nyang seubanding ngon jih. Sufla, ulia, sufla, kubra. Ya jamak, sufal, kubar, ula. Ma ula nyoe. Ko geukheun mu'tal, mu'tal. Jadi ulayu, ulayu, ha. Hana badé lé, ula kheun. Ulayu. Atau ulawu. Maya sufal, sufalu. Ha, jih sahé. Ha? Maya kubar, kubaru, sahé. Ha? Jadi fu'ala wazan ni, jamak jih fu'alu. Jadi maya ulia jamak jih ulayu ma. Ha, hana lé badé ula ka maksud, ha? Ha, ulayu. Sufal, sufalu. Sufalu. Sufla, sufalu. Kubra, kubaru. Ha, nyan jamak jih. Jadi jamak teukeusé nyan, jamak reuloh, kon jamak salim. Jamak salim utuh, hana reuloh. Jadi jamak jih utuh. Rumah mufrad jih, beuntuk mufrad jih utuh, kon salim. Pokoknya jih nyan hana reuloh. Nyang teukeusé nyoe ka reuloh. Na mudzakkar, ya, na mudzakkar ka reuloh. Mudzakkar reuloh. Toh makna, makna reuloh jih. Ya, dak teukeusé, dak mudzakkar. Maka na ka reuloh teukeusé nyoe kira muannas mandum. Ya. Walaupun saboh hakiki enteuk, saboh majazi enteuk. Keu tanda majazi ya reuloh. Hana mudzakkar asli lé. Reuloh. Ya, maka keu jamak teukeusé, keu tanda majazi. Jeuet geupeutaneh damé, jeuet hana peutaneh. Tapi jeuet peutaneh. Jeuet. Nyan ka reuloh. Hana mudzakkar ka jeuet mancong. Hana jeuet lé. Hana 100% mudzakkar. Ka reuloh, hana salim. Soe teuma rasul nyan? Seubayi-bayi rasul, Muhammadin, Nabi Muhammad, sayyidi kulli muqtafa, penghulu segala panutan, segala ikutan orang. Panutan ureuëng nyoe nabi, segala panutan adalah para nabi. Ha, Nabi Muhammad penghulu. Jadi penghulu segala panutan. Mutba' nabi, ulama nyan panutan, mutba' mandum. Jadi penghulu segala nabi, penghulu segala ulama, mak dub keupala nabi penghulu, ulom rakyat. Ulom umat nabi nyan. Nabi geuh nyan penghulu, ulom umat nabi. Nabi Musa, penghulu Nabi Muhammad, ulom umat Nabi Musa. Ka likot nyan laju. Al-Arabi, lagi Nabi Muhammad nyang nabi. Nyang Arab. Na Arab berarti Banu Ismail, keturunan Nabi Ismail. Keturunan Nabi Ismail, Arab. Hasyimi, yang terbansa kepada Hasyim. Abdul Muttalib bin Hasyim. Al-Mustafa, yang terpilih daripada semua makhluk, beu manusia, beu malaikat, yang terpilih adalah Nabi Muhammad. Nyan ka khusus lom, ka khusus lom. Nyang Arabi bunoe ramé. Na nyang Bani Hasyim, na nyang ka Hasyim. Kadang Bani Umayyah, kadang Bani Makhzum, kadang Muttalibi. Nyan Arabi. Oleh nyan geugeudeh Hasyimi ka khusus lom dari Arabi nyan. Ka hana rôh lé Muttalibi, bèk lé tapeugah Makhzumi, Muttalibi hana rôh lé. Ya, Hasyimi pih le mantong cit. Bak keu Mustafa ka sidroe. Hana rôh lé Abu Lahab. Hasyimi kan, Abu Lahab kan Banu Hasyim nyan cit. Ya. Talib kan? Mandum Banu Hasyim, Hasyimi. Mustafa ka tinggai sidroe. Nyan berarti takdim nyang am ilée ketimbang nyang khas lagée geukheun hewan natiq. Hewan umum, natiq khusus, bék natiq hewan. Jadi terpilih padub goe piléh sigoe. Kôb le goe piléh. Dari walad Ismail geupiléh Kinanah. Dari Kinanah geupiléh Quraisy. Dari Quraisy piléh Banu Hasyim. Dari Banu Hasyim, ya, piléh teuk Nabi Muhammad. Nyan padub goe piléh. Ka jeuet nyoe ilée, di meunan nyoe geupulang. Pulang aneuk miet nyang bék tuwoe. Di tada tabeue ya, pulang laju aneuk miet. Di hana tuwoe. Allahu a'lam bishawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin. Wa la taj'alna minal asyqiya'il mardudin.